Ella valdría, acá definimos la final posible en puntaje lateral contra Rance. A ti poco, bueno, sangre. Hermano, y mano arriba, batería, cuerpo, cuenta, 3, 2, 1. Ok, mira, hoy día te pongo en tu sitio. No eres obediente, no tienes mente y eres un simio. Yo te juro que hoy día te voy a poner en tu sitio, porque tú tienes los lentes, pero llego al internacional, ahí no vidrios. Cállate la boca, que te juro que tu nivel no pesa. Porque me dicen que yo soy un simio, no hay problema, porque a mí me llaman César. Ah, a veces se me va, pero la vuelvo a agarrar, no me interesa, porque ahorita yo te voy a demostrar que tengo todas las ases sobre la mesa. Cállate la boca, perro, porque te juro que yo sí que me expreso, y ni cagando vas a ganar, porque sabes que yo me empino. Yo sí tengo progreso, no me hables de peso, que tú tienes peso, pluma, pero te voto de una, ya que yo por mi pluma peso. Ey, tu pluma por tu peso, pero esto es freestyle, entonces de que chucha me va a servir mucho menos contra lateral. Yo te voy a explicar, marica, que por mi experiencia no va a ir alguien que no tiene sentido de pertenencia hacia una internacional. Claro que tengo, oye maldito maricón, ¿quién eres tú? No tiene actitud, en la fecha yo soy su campeón, a cambio no lo haces porque yo sí lo divido, este era su campeón, pero en esta la decido. En esta la decido, por supuesto. Este Messi tiene el síndrome de Chelsea, adicto al segundo puesto. Escucha como yo te puedo partir, porque yo sí te contesto. Te voy a tener matar, porque me dicen Caín, aunque no te detesto. No, cállate la boca, tú eres Caín, tú no eres Abel. Entonces si eres Abel, yo saco una canción y te mato porque me llaman Anuel. Dice que tiene talento, ¿quién es ese? Si sabe que no eres el cruel. Te pierdes en Transilvania, pero te mato en su hotel. En su hotel, me dice lo siento, pero yo tengo más estilo. Cállate la puta boca, nuestra Silvania te ha mordido, coño, este vampiro. Escucha, primo, yo no sería Abel, pero por mi nivel va a ser muy cruel que ahora tenga que matar a un hermano amigo. Ah, ya te trabaste, por eso sabes que en eso se nota. Es un vampiro, no tiene el talento, por eso su nivel no brota. Es un vampiro, me da dos huecos el idiota. Yo fumo con ellos, jalo en la ya, otra. Cállate, imbécil, que te fuiste al carajo. Soy un vampiro, pero soy inmune al crucifijo, al diente de ajo. Escucha, que te estoy clavando una por una. Yo te demuestro que como mi rima ninguna y por eso me destaco. Ah, ya te trabaste, por eso este baboso no me ataca. Tú eres un vampiro, tranquilo pupilo, en tu corazón clavo mi estaca. Él dice que lo hace, pero sabes que ni cagando es un gil. Eres Drácula Gil, porque te mueres en un barril. Calla, Gil, que pa' mi que tú eres maricón. Clávame la estaca en el corazón, vas a tener a Nilcucho campeón. Escucha cómo te demuestro yo, que para mí que yo tengo más flow, que para mí que jamás vas a tener mi habilidad, mi proyección. ¡Tiempo! ¡Un aplauso, batería! ¡Bravo! 3, 2, 1. ¡Réplica! 3, 2, 1. Con la réplica te mataste. Ya te diste cuenta, Ramset, que tú la cagaste. Que la votación ahora sea por proyección, que tiene más potencial para reventar escenario grande. Ay, ya te trabaste, por eso no eres capaz. No soy un desastre, no me dejas atrás. Si yo la cagué, pero igual soy capaz. Y si yo no voy, me aseguro de que tampoco irás. Si esa la dije yo en la edición anterior, entonces que me cuente este maricón. No me interesa que le diga al lateral que es desastre natural. Soy autoridad de la reconstrucción. Cállate, no tienes hip hop, no hablas de construcción al puto de Bob. Entiende, no eres hardcore, tú eres Bob el constructor, yo rap el demoledor. Ya te clavé y esto se destila. Bob el constructor, ¿quién viene con Caterpillar, maricón? Ya te demostraste yo, que pa' mí que yo sí tengo más que flow, yo. Cállate, oye maricón, vienes con Caterpillar, oye maricón. Eres su constructor, pero no estás a la altura. A ver si tu Caterpillar te ayuda con estructuras. Claro que me ayudará con estructura, me ayudará a pisar bien esta estatura, me ayudará a poder pisotear a rivales que no tienen ni la mitad de mi cultura. Wow. No tienen la mitad de tu cultura, pero ¿sabes qué? Hoy día yo te la meto, eres una basura y no eres mi neto, pues no tienen tu cultura, pero sí tienen respeto. Sí tienen respeto, sí tienen mensaje, yo soy tu basura, no tu reciclaje, así que ¿para qué te traje? Tengo un estilo que ha quedado en tu piel como un tatuaje. Pero no eres la estrella y eres la cagada, no dices rimas bellas, no me dices nada, no eres la estrella, eres una cagada y te gusta la botella porque dices la reciclada. Yo no soy jamás una estrella, yo soy el polvo estelar, porque me elevo al cielo y te juro que después de este rap vuelo con ellas. Ya te trabaste, ya ves que es un vicio y la cagaste desde el inicio. La cagaste desde el inicio, no eres una estrella por la mente de Patricio. ¡Tiempo! Hola, batería, vamos a contarles el 10 ya. A ver, hermano. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1, ¡lateral! Agradecer a la organización, a todos mis compañeros como saben, que cada uno fecha a fecha se ha sacado la mierda para poder estar aquí. Y nada, a darle con todo, voy a dar lo mejor de mí. Nos vemos el 30 de agosto con Lateral representando a Perú, batería. ¡Hoy un fuerte aplauso para Lateral, batería! A ver, un aplauso para Lateral. Vamos, batería, nos vemos en Supremacía Internacional. Nos vemos en Supremacía Internacional, gente.